A chlybot y meibionen Germain yn Ffrystaw a wnaeth y dywedyd, Rhy wir ydym yn cerdded. A chlywasant y bechgyn yn crio a ruthrasant yn dywedasant, Yr ydym yn mynd yn rhy araf. Adaw y dref a wnaethant ac yn herbyn ydoedd Bradmwnt a 100,000 o perchen Meurig gydag ef, a'r odefon oedd yn arwain y ystonderd ef o'r blaen. Gadawsant y ddinas, a daeth Bradmwnt yn ei herbyn a 100,000 o farchogion, ac yr oedd Rodefon yn cario ei faner o'i flaen. Diolch am wylio.